Ырыаҕылланар хоһооҥҥо хоһуллар Үөһээ Бүлүү улууһуттан төрүттээх, иэсиэйиилээх, туппута ойуу-дьарҕаа буолар Роза Ивановна Бурнашова бүгүҥҥү биһиги биэриибит тумус киһитэ. Кини 75 сааһын көрсө Дьокуускай куоракка айар үлэтин быыстапкатын туруорда. Үтүө күнүн, Роза Ивановна. Аха, эйигин дьэ 75 сааскынан уонна бу айар үлэҥ быыстапката арыллыбытынан эҕэрдэлиибит. Роза Ивановна, дьэ бэйэҥ үлэҥ туһунан кэпсээрэ биһи көрөөччүлэрбитигэр. Мин үөһээ Бүлүүттэн төрүттээхпин. Осанан оҕо эрдэхпинэн оттон иискэ эбэм осанан эбэм төрүттэрбиттэн маннык сыстаммын дуу хайдах дуу илиим бэйэтэ баран бэйэм уруһуйдаан хайаан иискэ үөрэммитим уонна оттон төрдүс кылаастан иистэнэбин. Инньэ гынаммын оннук үөрэнэммин бу уже үөрэхпин иискэ ииһи бүтэрбитим, закросик кэнин бүтэрбитим уонна технологияны бүтэрбитим. Инньэ гынан иискэ оттон баһылаан бытовой баар да бытовойга үлэлээн тэрилтэ тэринэн үлэлээн бытовой уже эһиллибитин кэннэ уже туспа бэйэбит баран бэйэбит иис абылаҥар киирдэхпит Ол иһин оннук биһиэхэ үөһэ билиэ 17 уон сыллаахха туох манчаары буолбута. Ол онно буолары утары көрсөргө Светлана Ивановна Петрова биһиэхэ кэлэн бу сахалыы таҥаһы уһаҕына уһуох этэ, сахалыы таҥаһы эһи олох төрдүттэн маннык хаҕылаан тигэн үһэ билигин сахалыы таҥастаах буолуохтаах диэбитэ. Инньэ гынан биһиги 8-7 буоламмыт бары таҥас иһигэр киирбиппит кини үөрэҕинэн. Инньэ гынан бу ыһыахха анаан тикпиппит маны. Онтон хаҕалаан антон бу эр киһи гиэнин биир хоҕотох буолуохтаах, барыта комплект буолуохтаах. Онтон бу эр киһи таҥаһын эмиэ хаҕалаабыппыт иккиэннэрэ биир буолуох пааралыын. Онон мин бу кэргэмминээн отто иккиэн паара буоллубут диэн маннык киниэхэ эмиэ тикпитим. Онон бу былыргылыы эмиэ 17-18 үйэтээҕи холобура. Онон бу маннык оттон тигэн уже таҥнан уже быыстапкаҕа сылдьан манна кэлэн хаамыыга хаамыы шествие сылдьан тикпит. Бу иһэ былаанан нутрия эр киһи оттон туга туох буоллаа дии киниэхэ истээх кини осуне эр киһи таҥаһа былыр былыргыттан олох боростуой буолар но ичигэс таҥас буолар онон бу истээх уонна бу таһынан курдаабыт эбиккит уонна бу таһынан ааһа былыргылыы туохтааммын курдаабытым осунан туох иискэ Киһи маннык сыстар буоллаҕынан, онноор хахха таҥаһын кэттэххинэ олох хаҥалыын, бэйэҥ ис дууһаҕыттан хайдаары иэйэн туран олох уларыйан хаалар эбиккин. Атын таҥаһы кэттэххинэ атын буолаҕын, хахха таҥаһын кэттэххинэ эмиэ атын буолаҕын. Онтон бу чомпой бэргэһэни көрдөхпүнэ бу саһыл Саһыл тыһа. Бу саһыл тыһа уонна иһэ буоллан тииҥ. Аха, хуаннык тыгыныахпын сөп. Баана. Ону наһаа сөбүлүүр өттө мантыкатын. Бу маннык бу манна пааралаан туохтабыт. Бу булланы тирии, бу булланы туга тимэҕэ мас. Ону саха эр киһитин таҥаһын тигэргэ дьэ туохха болҕомто ууруохха нааданый Роза Ивановна? Самое главное оттон эр киһи кини тыаҕа сылдьар киһи оттон булка алка сылдьар киһи ичэссик таҥныахтаах буолла дии уонна эр киһи таҥаһыттан төһө да боростуой иһин кини бу кыра да деталлар киниэхэ наада курдук эптэ онон кыратык наһаа хамна туохтаабат дьүгдүүрдаммат былыр таҥастара кинилэргэ төһө да боростуой көрүҥүн иһин осунан ирдэбиллээх барыта маннык тигэн көрөн истэх аайы кини таҥаһа өссө кырагыабай өссө тупсаран иһэр өссө харысхаллаах буолар иһин буолар элбэх Уонна биһиги өбүгэлэрбит бу акка атынан сылдьаллар этэ дии. Дии атынан сылдьаллар. Онон Ол иһин буоллаана бу тырахастаах икки өттүгэр куоралаах Бу уонна бу тараастаах акка олор исписээн маннык буолар. Онтон билигин тыыраҕастаах гыннахха төһө табыгастаах буолар эбитий? Осанан тараастаан була били кини дядя чөчө курдук хаама сылдьыбат буоллаачы. Кини хамнанар хайыыр үөһэ тахсар аллараа түһэр онон тараастаах үчүгэй курдук. Эп аха дьэ салгыы бу кытыылаах сону көрөбүт. Аа бу кытыылаах ону боллаанын мин дьүөгэтим сүөдьэм ньүһэбилиэ ону барыларыгар маннык тигэттээн биэрбитим. Эми эмиэ били бары хахалыы таҥастаах курдук. Онон уонтан тахса тетялар бары маннык таҥастаахтар. Онтон бу үтүлүктэрин тигэргэр эмиэ барта илии үлэ Барта илии үлэтэ буолар. Уонна туох бу үөһэттэ буола били тугуҥ сиэҥ иһигэр маннык сиэҕиҥ иһэ киириэхтээх маннык ата улахан буолуохтаах оннук. Бу быһапката эмиэ илиинэн үлэ Барыта илиинэн үлэ. Биһи барытын илиинэн үлэлии сатыыбыт. Илиинэн үлэлии сатыыбыт, онон биһиэхэ удобнай. Маннык аҥардас быысапкалык да олордоххунан олох өйүҥ-санааҥ барыта манна сылдьар уонна үчүгэй баайа ис санаҕатта үчүгэй баатык киһи ханыыр. Бу буоллаҕына эмиэ интириэһинэй. Бу буоллаҕына таттараан эмиэ иһиттэн барыта илиннэн үлэ. Онто ол кэнниттэн таһынан маны массыынанан ыытаҕын эбэтэр массыынанан ыыппап тас өттүнэн массыынанан ыыппаппалаххына ис өттүнэн илиинэн игиннэрэҕин. Онтон бу сиик бэйэҥ толкуйдаабытыҥ дуу эбэтэр урут эмиэ маннык сиктэр бааллар эбит тигиилэр? Урут урут маннык тигиилэр баар эбиттэр. Ону бу Светлана Ивановна үөрэппит эмиэ. Ото кини кини этиитинэн кини тугунан би истэнэбит. Бу була чомпой барке туох сүүс сабыыта сүүс сабыыта эмиэ Хаттык таҥас буоллаҕа дии. Хаттык аха. Оннук маны кэтэллэр эбит. Онто ол үрдүнэн маннык. Ыраах айанныылларга уонна бу кыһын тымныыга бу сүүстэрэ тоҥмотун диэн. Сүүстэрэ тоҥмотун диэн хайыллар. Таҥаһы кэтэллэр этэ. Онтон дьэ бу оһуоругар мандаатыгар өҥүгэр дьүһүнүгэр киирдэхпитинэ бу оҕуруотун өҥүн дьүһүнүн хайдах таллыҥ Роза Ивановна? Онтон оҕуруотун уосана хака хака киһитэ туохтур наһаа маннык яркайы туохту өҥү сөбүлээбэт. Кини умеренно маннык спокойнай мас өҥүн, от от өҥүн батыһыннаран онон кини бу тигэр тигиллэр хэп ол иһин маннык хайыыбыт наһаа маннык яркай баайы буолбат аҕа киһитэ спокойнай буолуохтаах ол иһин бу эмиэ оҕуруота таҥаһа барыта оннук курдук көннөрү таҥаһа тиктэхпинэ да били обычный тигэр курдук бараммыт да онтон хахалыга киирдэххинэ барыта токкуйдуугун даже түүн түһүүгүн киэһэ олох утуйбаккын түүннэри быһа истинэҕин онтон түүннэри түһэтэххэ онтукаан кытта ии маннык сыыһыгым элбэхтик төһөннөн элбэхтик көтүрээн хоччонон үөрэнэҕин инньэ гынаҥҥын хайдары киэһэ үчүгэйбатык холура хатаннаҕына хатанар хатаммат диэн эмиэ бар ону холура киэһэ хатаммыта кэннэ спокойно ибайшибатык утуйан турар отой хатамматаҕына ылан уура эһэҕин онно дьэ ол түүҥҥэ түүлгэр киирэр Яны кыыспыт эбиппин диэн элбэхтик үлэлиэххэ наада туохтаах буолуохха наада маннык бэйэ туохтаахха үһү усунан оттон санаалаах буолуохха наада эп бэйэҕин тириэрдиэхтээххин туоххун үлэҕин итиһиэхтээххин тириэрдиэхтээххин түмүгэр тиийиэхтээххин аха түмүгэ тириэрдэххин оччоҕуна усуна таҥаһы тигэн бүттэхпинэ оннан били көхсүн били ылайар хайыы о дьэ айакка диигин онто хайыын онтон барыта бүттэҕинэ даже көхсүн кытта үчүгэй буолар ханнык баар таҥасын уонна дьэ биһиги өбүгэлэрбит былыр бу сайын кэтиллэр оноолоох сону тиктэн кэтэллэрэ ону Роза Ивановна билигин эмиэ тикпитин көрөбүт дьэ бу оноолоох сон сайын оһон хайдах буолар эбитий сайын оһон буоллаҕына бу эмиэ маннык складтардаах буолар оннук бу уонна көхсүөр эмиэ баар бу маннык бу материалыгар жаккард талбыт эбиккин жаккард жаккарды талбытым жаккард тугун эмиэ бу материалга эмиэ болҕомтону ууруохха наада То дитэххинэ ыллыҥ даҕаны сразу боростуой таҥа. Маны кини имиллиэ уохтаах, холуор имиллибэт таҥас. Ханна баҕара ыллыҥ да уһууллуҥ да кэтэрин курдук син үчүгэй таҥаһы ылыахха наада. Төһөннөн ыаналаа, оччонон үчүгэй. Манна төһө элбэх материал барарый Роза Ивановна? Манна холура туох бэйэҥ кээмэйгинэн буоллаҕынан туох икки аҥаар Онтон өссө били. Размергиттэн тутулуктаах. Икки аҥаар, икки буолар, уже икки буолбат. Урукку таҥаска бэйэ холура кыра. Урут атын буола боростуой ыллыҥ да маннык прямой ыллыҥ да кэтэн кэһээн. Билин буола бу ыскалааттардаах, оноолоох, бу оноолоох дьэ. Онтукатыгар барыта бу иһинээҕи тугуҥ эмиэ барыта холобура эмиэ эмиэ ыскалааттаах буолар маннык. Туохтаах. Аны өҥүн өҥө өһүп түбэһиннэриэххин наада. Бу саҕатын өҥө уонна бу сүрүн материалбыт эмиэ барсыахтаах буоллаҕа Барсыахтаах бэйэтэ бэйэтэ. Наһаа манна хараны гыммаккын кулар. Уже эн ыраахтан көрдөххүнэ сразу туоххар хараххар быраҕыллар өҥүн туга. Ону холура атын өҥү хайабаккын. Онтон бу манна бу эмиэ эмиэ хааска хон эмиэ маннык бу биэтэстээх эмиэ хаас маннык кэтиэххэ сөп. Мин была бу бэйэм эмиэ ойууттан көрөммүн тикпитим. Ойуу баар этэ ону наһаа сөбүлээбитим. Бу ойоҕоһу маннык ыстуохтаах. Ой, ыскалааттаах. Бу биир ойоҕоһуттан бу биир ойоҕоһугар турар. Маннык тар. Бу биир да сиигэ суох. Үс метрэ шириналаах таҥаста маннык тиктэххинэ ойоҕо сиигэ суох буолар. Ону быһаргар хайдах маны быһаҕыный? Маны балаанта барытын тэнитэн бараммын расчеттугун барыта суот учет. Манна били загрузчик диэбиккэ дылы манна барыта расчет ааҕаан суоттугун ону барытын үллэрэҕин ааҕаҥҥын. Сиигэ биилигэр кэлэр, онтон дьэ бу ыскылаткалар бараллар дии. Бараллар. Онтон бу кэннэ эмиэ оннук холобура кэннэ эмиэ туохтаах. Бу эмиэ ситтэх. Бу маннык маннык хиньиэс гыныаххын сөп. Бу линия тугу хайыырый диэ. Бу линия булааны киһини уһатар, синньэтэр. Былаачыйаҕа булааны эмиэ маннык тигээн хэп маннык. Оччо кини маннык хинньэтэр. Хинньэтэн курдук ыраахтан. Бу маннык тиктэххинэ эн кулар платье тигэр буолан мантык хараҥа мантык кырдык гыннаххына эн оттон хинньэн көстөр. Диэн бастакы конструкциям бу сылдьар. Эмиэ туох аллара өттө маннык складкалаах. Уонна былыр туохтар эбээлэр, ийэлэр отто бары маннык кылгаһа кэтэллэр эбит. Кинилэр били сиэхтэрин тэринэ сылдьыбаттар. Ол иһин маннык тохтуу кылгас сиэҕэ кэтэ одна треть холобура. Биһиги өбүгэлэрбит бу байбаралаах эрэ былааччыны буолбакка эссе курдук складкалаах былааччыны эмиэ кэтэ сылдьыбыттар эбит. Бу хас үйэлэргэ маннык былааччы муодата кэлэ сылдьыбытый? Уонахас. Уонахсыс үйэҕэ. Онтон ол ол кэнниттэн бу эмиэ тигиллибитэ ити кэнниттэн. Онно бу маннык кылгас кылгастык гыммытым эмиэ хуаннык кэтэллэр. Ону бу уһатан биэрбитиҥ дуу биитэр маннык тигэргэр дьэ техника тахайдаҕый? Уһун гынаҕын материал онтон били бүк ааҕаҕын буккарда уонна сантиметр буолар онтон уже иккилии сантиметр тута бара турар. Ону олоро Бу удобное диэн тугуй кылгас буолааллаҕына халгыаххын сөп. Оччо хатаххынан дальше бара турар. Онон удобно. Бу буоллаҕына эмиэ реконструкция. Аан бастаан бу тикпитим. Кружевалаах. Ону баҕар кружевата да уох диэххин сөп. Кружевалаах да диэххин сөп. Светлана Ивановна тугунан сорудаҕынан маны тиктиэн маны биэрбитэ. Бу былааны Хабаровскайга 19 үйэҕэ Гродякова диэн ааттаах музейга баары ону бу реконструкция экспонаттан ылан тикпиппит. Бу была үөһэттэ тирии, уонна бу барыта сукуна, уонна бу барыта илиннэн тигии, уонна бу эмиэ тирии. Ото бу оноолоох сонтон кытыылаах хон дьэ туох уратылаах эбитий? Онолоох сонуҥ буоллаҕына, онолоох сон оттон онолоох хон олох атын ыскалаатка буоллааччыбыт да. Бу буоллаанан туох калаах маннык сиэх туохтаах уонна бу үтүлүктээх үтүлүгэ сарыы мантыката буола уостаах. Бу уостаах үчүгэй били кэттиҥ дэни били туохтугун итинник иһигэр аһа уона итинник ону удобнай. Туохтаах Табыгастаах. Табыгастаах. Олор тугу эмит туттаары гыннаххына, туттаары гыннаххына илиигин угаргар хайыгын уонна Кэннинэ кэтиэххэ. Кэннине маннык. Эмиэ бу. Сииктерин бартын Сииктери барыта бу барыта барыта илии үлэтэ. Бу маны олох почти ый ый курдук тикпит. Ыйтан ордук. Аха, ыйтан ордук. Уонна бу кэннэ били акка олороругар специально бу маннык тараҕастаах. Онно бу кокората кокората киэргэтэр буолат. Маннык туохтаах. Эбэн бу көрдөхпүнэ оһуор дьарҕаата эмиэ арый ураты буолар эбит. Уратылаах. Бу кэннэ барыта хахалыы таҥас кэнэ кэннэ барыта уратылаах. Урар манна үс буолар, маннык туохтара. Хороҕот икки буолар. Онно маннык туохтаах. Онтон дьэ бу бэргэһэтигэр дьабаката эмиэ Дьабаката эмиэ бу манна бээтэ туохта сүүс сабыылаах бу. Уонна бу манна туох таба тугут киэнэ оҕотун таба оҕотун киэн тириитэ уонна ол үөһэтэ бэргэһэтэ итинник Онтон туохта ис өттүтүгэр бу ис өттө туох тииҥ ис өттө тииҥ уонна бу кэннэ бэргэһэтин кэннэ үүс Уонна бу биһиги сахалар бу сүнньүбүтүн хаамай хүрүнэ тоҥоруохтаахпыт хаамай тоҥорбот тугар ол иһин маннык уһун буолар маннык уһун буолар бу бу үүс уонна барыта бу тииҥ Манна көрдөхпүтүнэ саха эркиэтин таҥаһа. Бу эмиэ туох ермолка бэргэһэ туох саҕыл тыһа уонна туох киис бу эмиэ киис уонна эмиэ иһэ буоллаҕына андаатар манна элбэх андаатар барбыта ичигэс уонна бу курумуу дьээдьэ киһиэхэ курумуулаах буоллаҕына ичигэс буоллаҕына туохха бултуйун бараллар эриин оттон кэтэр буоллахтара дии холобура ону була бу бэйэтин пааралааммын тикпитим уонна бу саһыл тыһа хара саһыл тыһа полный киирбитэ ахсаан көрбөтөхпүт бу эмиэ тыс туох эмиэ тирии таба тириитэ уонна эмиэ уостаах Аны бу харысхала, оччо кини олох бапшы маны ыга баай буолар уонна кини моойторугар моонньугар маны эргитэн аҕалыахтаах. Онтон була бу кылгас, онон бу маннык гынабыт. Онно били тымныыга хотторугар өссө хороҕор манна былыр манна били сарбынньах таҥастары тигэллэр эбиттэр элбэх баҕайыны. Ону була баран иһэн көлөһүннэрэ эрийин була биирдии мантан ыла хотто-хотто хайаан иһэллэр эбит. Ону биһи пока онно тиийэ иликпит, ото пока оннук буоллум диэн. Деп, билигин Роза Ивановна көрөөччүлэрбитигэр анаан бу моойторугу хайдах тигиэххэ хөбүн туһунан кылгас маастар кылаас ыытыаҕа. Роза Ивановна, бу тииҥ кутуругун суйдубут, тараатыбыт, онтон дьэ хайдах бэлэмнээн барабытый? Биир, биир кутуругулабыт, биир кутуругуламмынан эбби маннык кыралаан ыламмыт, биликини маннык идиэн баллабыт да. Ону барытын дьэ бу маннык туурталааммыт, барытын бэлэмнэтэлиибит. Ити конечно, маннык ортото маннык буолан хаалар да буолла, билим кини маннык ыртаа диэбит да. Ону били тардан иһэбит, төһөннөн бу маннык кылгас буолар. Били туттарарыгар. Ону тууран-тууран бараммыт эрдэттэн бэлэмниибит. Онтон бэлэмнээн бараммыт маннык кружочек кырыйабыт. Улахан буолбат, кыра буолар. Бу туох материалтан? Бу буолан сукуна. Сукунаттан. Сукунаттан. Быыллыбыт холобура. Маннык тутабыт, уонна дьэ маннык тигэн барабыт. Маннык ылан манна анньыталаан барабыт. Иҥнэттиибин. Любой маннык көрөммүт. Холботулаан иһэбит. Маннык тула тигэн иһэбит сир. Бартан тула тигэбит. Роза Ивановна күн бүгүҥҥэ үлэлиир Мин үлэлиирдьэбин. Гимназия оҕолорго технологияны биэрэбин. Билиҥҥи ыччат саха ииһин төһө сэргиирий? Сэргиллэр. Ону пока былыргыга киирэ иликпит. Кинилэргэ ол били. Саха тугуттан эмэ программа кыратык киллэрэн ылабын. Маннык тигиҥ, бэйэҕиттик тигэ үөрэнниҥ диye. Ото кинилэри мин иискэ да үөрэтэбин, таҥас кырыытыгар да үөрэтэбин, астыырга да үөрэтэр буоллаҕым дии. Үөрэхтээх эрэ киһи иистэнэр бытаҕа. Киһи айылҕаттан эмиэ бэйэтэ бэриллэр. Бэйэтиттэн таһааран бэйэтэ ылан быкырайканы оҥорор буолла, ото эмиэ үчүгэй. Ону маннык теманы уурталаан иһэбит. Ити курдук тигэн киирэн. Маннык тигэттээн иһэбит. Хайдах баарынан. Онтон бу быатыгар тугу туттаҕытый Роза Ивановна? Ити быа ити күннэри хас да хос сабынан туттаран бараммын хайыыбын. Бу былаанын били аҕайах буолла дии кутуругу. Ол иһин была ыккардыгар оҕуруо тутан биэрбитим. Онтон элбэх буоллаанан оҕуруо туппаккын. Ол гынан бу оҕуруо туппуппун мин бэйэм сөбүлээтим. Тоҕо диэтэххинэ кини сарай сылдьар буол. Бу маннык дьэ бу имиллэн баһытар. Онтон кыратык манна хахсыйа түстүҥ диэн кини бэйэтэ харайа түһэр. Харайа сылдьар имиллибэт дии. Уйдик гынныҥ диэти көрү, это уже тахсан кэлэр. Уонна бу үйэлээх таҥас буолар буоллаҕа дии. Үйэлээх таҥас. Ийэлэр даҕаны маннык мойтор тиктиэхтэрин сөп. Наһаа гынан баран биһиги өбүгэлэрбит үксүн эр дьоннор эр дьоннор моойторук гыналлар. Ини балары икки өттүгэр. Барытын маннык холботохпунан уже бахпайа буолар. Хойуу буолан тахсар. Хойуу хойуу буолан тахсар. Оны бэйэтин өҥүн туохтуур көрүү ол туохтан кэһэрдии араас буолар. Роза Ивановна, онтон дьэ бу 75 сааска диэри чэгиэнник, үлэлии, хамсыы сылдьарга киһиттэн туох нааданый? Ата киһи киһи бэйэтиттэн тутулуктаах эбитэ. Киһи дьону кытта тэҥҥэ сылдьыахтааххын, били олоҕу кытта тэҥҥэ диэбит курдук. Уонна туох бэйэҥ олох настроениеҥ түһэриэ уохтааххын. Уонна эн хайдах сыһыаннаһаҕын, эн хайдах тутта-хапта диэн оҕолорун бары көрө сылдьаллар. Ону эн үчүгэйдик маннык тутта сылдьыахтааххын, оҥосто сылдьыахтааххын, кэмигэр оттон оҕолоргун эмиэ көрөр буолан үөрэтэҕин. Ону биһи ийэбит курдук диэн дииллэрин курдук. Онтон били хойут хайатахына бу оҕолор ээ ийэбит оннук гынар этэ диэн хайыыллар. Ол таҥаста тигэллэри бары тигэл иистэнэллэр эмиэ оҕуруон коронканан эмиэ тигэллэр. Эмиэ үлэлиэхтэмин кинилэргэ эмиэ үлэлэтэр буоллаам дии. Онон эмиэ үһүн үс кыстаахпын. Аны үһүн бары иистэнэллэр, ыллыыллар. Оттон икки, икки, икки кыралаах улахан ортом сыанаттан пока түспэтэ ыллыы сылдьаллар. Онон осонен иис диэн олох киһи олох туһата сынньанар. Туһалыын сынньанаҕын. Тоҕо эмит суох буоллаҕынан олох ол иһин илиигин олох хайыытыахтааххын, олох хамната хамсата ыдьахтааххын, онно хаҥырарга иҥэргэ бу олоргун тохтуурга эмиэ терминнэрин сахалыы терминнэргин иһин би хайаны тутуһаҕын. Сөп. Роза Ивановна, бүгүн биһи биэриибитигэр кыттыбыккар махтанабыт. Эйиэхэ чэгиэн доруобуйаны баҕарабыт. Өссө даҕаны уһун сылларга маннык айа тута сылдьаргар баҕарабыт.